Rebuild and Restore YouTube channel ngaina a ana en zelte tengteng leh midangte khualna a ana share sawn zelte tengteng tungah a masan a kipahthu ka hon gen ahi. Tuni in Genesis bung 6 a Pathian tapate leh mihing tanute kitenna toh kisai sut khawm le i chi a. Hiai pen Bible siam tamtakte kinialna leh mi tamtakte buaina ahi. Nidang a i hih ngeina dan in houchik a i theihsiam di zawngin sut khawm le i chi ahi. Genesis bung 6 ah bang kigelh himhim ahia chih i en ding. Genesis bung 6 tang 1 apan tang 4 tan ah. Huan hichi ahi a, leitung tengteng a mite a hon pun ua, tanute a hon neih lai un, Pathian tapaten mihingte tanute melhoih a sa ua, a deihlam chiat uh zi dingin a hon la ta uhi. Huaitakin Toupan, ka kha in mite tangtawnin a sual nilouh kei ding, amau lah sithei taksa nei ahi ngal ua, tu akipanin kum 120 kan a dam kei ding uh, a chi hi. Huailai leh a nunglam in leng miliante leitungah a om ua, Pathian tapaten mihing tanute kithuahpihin tate a nei uhi. Amaute tuh nidang laia mihat leh hangsante ahi uhi. Tang 8 tan sim uthuai mahleh a hun tomsakna din hiai tan lel i sim ding a. Hiai i Bible tang simte apat bang i thei a leh, leitungah mi tampi tak omta ahihdan i thei ahi. Pathian tapa kichiten mihingte tanute melhoih a sa ua, a deihdeih uh zi dia nei ahihdan uh hiai ah i thei ahi. Hiai Pathian tapate leh mihing tanute zi leh pasal a kineihna pen Pathian deihdan ana hi het kei a, huai in Pathian hehsak petmah ahihdan hiai ah chiang mahmah mai hi. Mihingte kum 1000 lamlam ana dam himahleh uh, Pathian in mihing dam kum hihtomsak a, kum 120 kan dam nawnlou ding ahihdan uh hiai apan i thei hi. Huailai a milian kichi Nephilim kichite khong ana om khin ahihtak dan uh hiai ah i thei ahi. Pathian tapate leh mihingte tanu kitengten ta nei ua, tua a tate uh hat leh hangsan mahmah ana hihdan uh hiai ah chiangtakin i thei ahi. Hiai ah mihing tanu kichite kuate hi a, Pathian tapa kichite kuate ahi di ua leh, mihingte tanu kichite chu mihingte tanute ahi mai ua. Hiai bel kuapeuh in theisiam ahi dia. Hiai toh kisai bel kinialna om khollou hi. Pathian tapa kichite ahi mi tamtakte buaina, theologian tamtakte kinialna leng hi ahi. Khenkhatte'n a fallen angels hi dingin a gingta ua. Pathian in Setan leh a nungzui angelte van apan a nohkhiakte hi dingin gingta uhi. Khenkhat in lah Seth suante hi dingin a gingta ua. Midang khenkhatte'n lah tua hun laia kumpite genna dan khong hi dingin a gingta uhi. A khatna leh nihna pen mite buaipih pen ahi ua. Huaiziakin hiai tegel i sut suk ding. Tulaia gingtute leh theologiante gen taklouh, early church fathers leh Juda sahkhua kulmut khenkhatte'n a tawmin hiai a Pathian tapa kichite fallen angels te hi ding a ana gingta uhi ahi. Hiai ngaihdan gumte gupna ziak ahihleh, Job a angelte kha Pathian tapate a kichih ziak hi ahi. Job bung 1 tang 6 ah hichi'n kigelh a, huchiin Toupa ma a Pathian tapate a hong kilak ni uh a om a, a lak uah Setan leng a hong pai sam hi. Job bung 2 tang 1 ah, Toupa Pathian tapate a hong kilak ni uh a om nawn a, huan Toupa ma a kilak dingin a lak uah Setan leng a hong pai sam hi. Job bung 38 tang 7 ah, zingsang aksite'n la a sak khawm ua, Pathian tapate tengteng kipak a a kikou lai un. Hiai Bible tangte a Pathian tapa kichite kha angelte genna ahi ua. Hiai Bible tangte pansan ua, hiai a angelte kha Pathian tapate kichi ahih ua leh Genesis bung 6 tang 2 a Pathian tapa kichite leh angelte laka Setan toh van apan nawhkhiak a om fallen angels kichite hi ding ahi uh chi uh ahi. Tua banah fallen angels ten mihing tanute toh hong kiteng ua, a suante uh milian Nephilim kichite hi ding ahi uh chih ngaihdan gingta uhi. Hiai ngaihdante dik mah ahi diam? Fallen angels te toh mihing tanute kiteng mah uh ahi diam? A tate uh miliante Nephilim kichite ahi mah di uam? Job laibu a Pathian tapa kichite zaw angelte ahi mah uh ahi. Ahia hiai Genesis bung 6 a Pathian tapa kichite ahihleh fallen angels ahihkeileh angels te hithei mawk lou ding uh ahi. Hiai Genesis bung 6na a Pathian tapa kichite kha a background leh context in angels te ahihkeileh fallen angels te hi ding in a support hetlou ahi. Bible i sut chiangin a background leh context poimoh petmah, huai hoihtak a i et kei leh translate khelh baihlam petmah hi ahi. Huai chiang a i theih dia hoih chu Pathian tapa kichi peuhmah angelte genna hi vek lou uh ahi. Exodus bung 4 tang 22 ah hichi'n a kigelh a, Pharaoh kiangah Toupa'n Israel ka tapa ahi, ka ta masapen a chi hi. Hiai a Pathian in ka tapa a chih kha Israel tate a genna ahi. Samuel nihna bung 4 tang 14 ah hichi'n a kigelh a, a pa ka hi ding a, amah ka tapa ahi ding. Thil a hihkhelh leh mihing chiang leh mihing tate khetna in ka thunun ding. Hiai a Pathian in ka tapa ahi ding a chih kha Solomon a genna ahi. Matthai bung 5 tang 9 ah hichi'n a kigelh a, lemna bawlte hampha uh Pathian tate chih ding ahi ngal ua. Bible tang sim ding tampi tak a om a, himahleh hun a tomna din a dang i sim beh kei ding a. Hiaite khong ah Pathian deihdan a hing a, Pathian lau peuhmah Pathian in ka tapa chi ahihdan chiang mahmah mai. Huaichiang angelte leh dawite i chihte kha ei mihingte bang a Pathian in a bawl hi zenzen lou ahi. I theih dia hoih chu angelte'n mihingte bangin taksa neilou ua, kha ahi uhi. Angelte a mei a pa chih a omlouh ban uah zi leh ta nei thei dia Pathian in a bawl hilou ahi. Angelte kha si theilou leh pung theilou dia Pathian in a bawl ahi uh ahi. Hiai Bible tang sim zual leh Matthai bung 22 tang 30. Thohnawn hun ah zi leh pasal a kitenna a om nawn kei a, van a angelte bang ahi zota ding uh, a chi hi. Sadukaite'n thohnawnna gingta lou ua, thohnawnna toh kisai Jesu kianga dotna a bawl uleh Jesu in thohnawnna hun ah angelte bang na hita ding uh, chi in dawng hi. Hiai a Jesu in a gen chu nupa hinkhua om nawnlou ding a, angelte bang na hi ding uh, a chihna ahi. Hiai apan i theih chu angelte zi leh pasal a kinei lou leh kinei theilou ahi ua, pung leh pung theilou ahi uhi. Huai chiang a i theih beh dia hoih chu angelte'n thil teng hih thei zenzen lou ahihman un, ei mihingte nau hon neisak thei ding hi mawk lou ahihdan leh i mangngilh lou ding uh ahi. Huaiziakin hiai fallen angels te toh mihingte tanute kiteng chih pen ngaihdan diklou leh Bible sutkhelhna hi ahi. A tate uh miliante Nephilim kichite ahi mah di uam? Hiai a khatna a dik kei leh tuh a nihna leng diklou chihna hi khin ahi. Dena i Bible tang simna uh Genesis bung 6 tang 4 en nawn le. Huai lai leh a nunglam in leng miliante leitung ah a om ua, Pathian tapate'n mihing tanute kithuahpih in tate a nei uhi. Amau tuh nidang laia mi hat leh hangsante ahi uhi. Pathian tapate leh mihing tanute kitenna apan a hiai milian kichi Nephilim kichite hong piang hilou ua, huai lai a khovel a ana om khin daih ta ahih tak dan uh hiai Bible tang ah chiang mahmah hi. Huai banah Pathian tapate leh mihing tanute'n ta a hon neihte uh mi hat leh hangsan ahihdan uh leng kigelh a. Hiai milian Nephilim kichite leh hiai a mi hat leh hangsan kichite a tuamtuam ahi uhi. Thu tuamtuam nih hong kigelh khawm chih dan ahi lel ahi. Pathian tapa kichite kuate ahi mahmah di ua le? Genesis bung 1 apat a kigelh tangpite en suk masa ni. Genesis bung 1 ah hiai leitung Pathian in hon bawl dan thilsiam thu kigelh a. Genesis bung 2 ah Pathian in Adam leh Evi a bawl dan hong kigelh nawn a. Genesis bung 3 ah Setan in Adam leh Evi a khem pukna leh Pathian in Eden huan apat Adam leh Evi a sawlkhiakna kigelh a. Genesis bung 4 ah Kaina in a sanggampa Abel a thah dan leh Kaina suante leh Set hong pian dan kigelh a. Genesis bung 5 ah hiai ah Adam suante hong kigelh a, huchiin Set khanggui kigelh suk hi. Huchiin i Bible tangsutna mun uh Genesis bung 6na ah Pathian tapate leh mihingte tanute kitenna hong kigelh suk hi. Hiai a lungsim a i koih dia hoih khat chu Genesis bung 1na apat i Bible sutna mun uh bung 6 tan ah angelte ahihkeileh fallen angels te toh kisai kigen khalou a, mihingte Adam suante tangthu chauh kigen suk ahi. Hiai i sutna mun uh Genesis bung 6na thupi leh mihingte gitlouhna a kichi a. Angelte hiam ahihkeileh fallen angels te gitlouhna kichi lou ahi. Huaiziakin hiai tan i sutna apat i muhsuah chu Pathian tapate kichi leh mihingte mah genna ahi ua. Mihingte tanu kichite leh mihingte mah genna ahi uhi. Ahihleh Pathian tapa kichite kua mihingte genna ahi ua leh? Genesis bung 5 tang 4 leh tang 5 ah Adam in Kaina, Abel leh Set chihlouh tanu leh tapa dang leng a neih dan a kigelh banah kum 930 tan dam ahihdan a kigelh ahi. Genesis bung 6 tan ah Adam suante seh nih a kikhen ahihdan uh chiangtakin a muh theih a. Kaina leh Set suante chiangtakin kigelh suk ua. Adam tadangte suante bel kigelh lou ahi. Adam leh Evi in Kaina leh Abel hon nei ua. Kaina in Abel that hi. Huchiin Set hong piang a, Adam leh Evi in tadang leng nei ahihdan uh Genesis bung 5 tang 4 ah kigelh hi. Dena i gen bangin, Kaina leh Set suante khangthu hoihtakin i en suk ding a. Genesis bung 6 i sutna mun tan uh i en ding. Hiai i sut laiin, Kaina zi kua hi ding ahia chih khong a buai lai i om zenzen uleh, hiai pen ana en le i chi ahi. Kaina bel a naupa Abel thattu tualthat ahi a. A tualthah leh kisikna himhim neilou a, Pathian tung nasan a heh ngam mihing ahi. Huaiziakin a suante leh amah bangin Pathian zong khuk leh omlou in khovel nopsakna leh thupina lam chauh a zong uh ahi. Kaina in tapa Enok hon nei a, huchiin Kaina in a tapa Enok min tamin khua a sat hi. Pathian deihdan a chu mihingte hong pung ua, khovel luah dim dia a deih laiin, Kaina in Pathian thupiak ngaihsak louin khua a sat a. Huai ah a tu leh tate toh tengdet ding lampi gel pah mai hi. Huchiin a tapa Enok in Irad a nei a, Irad in Mahujael hon nei hi. Mahujael in Methusael hon nei a. Hiaite toh kisai Bible ah bangmah kigelh lou a, Methusael in Lamek hon nei hi. Hiai Lamek in khelhna dang khat hon pankhia a, polygamy a hon pan hi. Zi nih hon nei a, Adai leh Zillai a hon nei. Lamek in a zi Adai apat Jabal leh Jubal hon nei a. Hiai Jabal bel puan inn a teng ganvul mite suangpa ahi a. Jubal bel kaihging leh tamngai tum mite suangtu ahi ahi. Lamek in a zi Zillai apat tapa Tubal Kaina leh tanu Nama a nei a. Tubal Kaina bel dal leh sik, tuzat heizat chiteng sek mi ahi. Hiai Lamek suanten Pathian lam naih sawm hetlouin khovel thupina leh nopsakna lam chauh ana buaipih den uh ahi. Hiai Lamek mahmah bangin leh tual a that kha. A thilhih khelh ziakin Pathian kianga ngaihdam nget sawm vetlouin hichiin a gen ahi. Kaina phubawn a leh sagih a lak ahih in tuh, kei a a leh 77 a lak ahi ngeingei ding, a chi zomah lai hi. Kaina suanten bel Pathian ngaihsak hetlou hi ahi. Tuin Set suante i en ding. Set a hong pianin Adam leh Evi leh kipak lua chu ahi ngei di ua. Abel sik a Pathian in a piak danin a sim hial uh ahi. Set in tapa a hon nei a, a min dingin Enos a phuak hi. Bible ah hiai hun apan miten Toupa min a lou pan uh a kichi ahi. Seth leh a suanten Pathian deihlam zong ahihdan uh a chiang pah mai ahi. Enos in Kenan hon nei a, Kenan in Mahalalel hon nei a, Mahalalel in Jared, Jared in Enok a nei ahi. Hiai Enok toh Pathian hoihtak a ana kithuah ahihdan uh i Bible ah chiangtakin ana kigelh hi. A damsung teng Pathian toh hun ana zang uh ahi. Enok in Methusel hon nei a, hiai Methusel bel khovel a damsawt pen hi ahi. Kum 969 tak dam ahi. Methusel in Lamek hon nei a, Lamek in Noah hon nei hi. Lamek in Noah a neih in hiai ana gen a, hiai nau in Pathian hamsiatsa leitung a i nasep gimnate apan tawldamna hon pe ding, ana chi. Kaina suante leh Seth suante i tehkak chiangin kilehbulh mai ahi. Kaina suanten khovel thilte chauh buaipih a, Pathian lam en hetlou a khelhna toh khosa a Pathian a lehngatsan lai un, Seth suanten Toupa samin Toupa deihdan lampi a zong ua, Toupa toh a damsung hun uh a zangkhawm uh ahi. Huaiziak a Seth suanten Pathian deihsakna leh itna tang ua, Pathian tapate chih min piak a om hi ding uh ahi. Tuin i Bible sutna mun Genesis bung 6 ah lut nawn leh, Pathian tapate leh mihingte tanute kiteng kichi pen, Seth tapaten Kaina tanute zi dia nei chihna hi ahi. Huchia a suante uh tua hun lai a mi hat leh hangsante chih a om hi ding uh ahi. Tulai khovel ah leh mix tate mel leh khuak hoihdan chituam mahmah a. Tua dan a Kaina leh Seth suante hong kiten uleh, a suante uh Kaina suante mah ahihkeileh Seth suante mah kitengte tate sang a hat leh hangsan zaw a chiamteh hi ding dan uh ahi. Ahi a, Pathian laulou Kaina suante ziakin Seth suante Pathian apan pimang in hong om ua. Hiai in Pathian hehsak petmah in tuichim a gawt in hong om uh ahi. Pathian in amah deihdan a kalsuan a tate toh, amah phawklou leh khovel nopsakna kitalte a kiten di uh ana phal ngeingei lou ahi. Israel tate bang leh namdangte, Gentile-te khong toh a kiten di uh ana phal ngeingei lou ahi. Thukhun Thak ah leh gingloute toh hakkol puak khop lou di chih ana kigen a, gingloute toh a kiteng di uh Pathian in a phal lou ahi. Huaiziak a hiai a Seth suan Pathian lau leh Pathian deihdan a kalsuante toh, Kaina suan Pathian laulou a Pathian deihdan a khosaloute a kiten di uh Pathian in a phal hetlou hi ahi. Tuni a hiai i sut apat ei leh ei kidot dia hoih ka sak ahihleh, Kaina suante bang a Pathian lehngatsan a hinkhua zat hia i ut? Ahihkeileh Seth suante bang a Pathian lungkimna zong a hinkhua zat? Koi pen a i tel zawk ding? I ma ah vualzawlna leh hamsia khat zawzaw in hon na ngak ahi. Midangte khualna a i share sawn theih a leh kipahhuai mahmah ding. Kipak e.